E 300 tau pea i mua tōna haerenga ki Aotearoa, i whakawhiti Te Moananui-a-Kiwa. Ka rongonui te mana o te waka ia kei roto i Te Moananui-a-Kiwa, kei konei ano hoki. Ngā mahi katoa i mahia i konei e ngā tangata o te waka o Tākitimu, ana ko Ruawharo te kaihautū, ko Ruawharo ngā te tohunga nui i runga i tēnā waka. Ka tohi atu koe te tohi a Nuku, Ka tohi atu koe te tohi a Rangi, Kia hoia koe e te putiki whara, Kia tiaia koe he manu rere rangi, Ka rangahaua koe uriuri kerekere tiwhatiwha, Ka rākaitia koe te piki kotuku, Kia tiaia koe he manu rere runga rangi. Ki a mātou nei, ana ko nā kōrero katoa, huri noa o te Māhia nei me te waka Tākitimu, ko Ruawharo. Ahakoa ko Tūpai i tōna taha, kare kōrero e tū atu i tēnā. Ko nā mahi katoa i mahia i konei e ngā tangata o te waka o Tākitimu, Ana ko Ruawharo te kaihautū, te kaiwhakahaere, te kaitono me te kairau atu. Ā, ki tōku nei mōhiotanga i taenga mai te waka a Tākitimu i tēnei takiwā te Wairua. I tae mai ia i raro o te whakahaua a Tahumātua. Me te tohungatanga Ruawharo. Koinā kē te ingoa o te moana kei waho rā, te Whanganui-a-Ruawharo. I te taenga mai te waka rā, i mauria mai i a ia wētahi o ngā ātua, pērā i a Hinekarako mā, ngā tipua 2000 mā, i arahaina te waka. I tautokungia te taenga mai. Ko ēnei kōrero i homaingia ki a mātou e ētahi o aku pāpā ki muri Tipani. Kia mōhio ai mātou nō hea te tō mātou īngoa, te īngoa o tō mātou papakāinga nei. Nō reira, ehara anake ko Nūhaka, engari ko ngā Nūhaka. Tēnā, ko Nūhaka hoki tētahi o ngā wāhine a Ruawharo. Ka mea mai mātou ko te hononga māreikura o te waka Takitimu e tuitui ai tātou mai Hāmoa ki Tonga, ki Hiti, ki Tahiti, ki Rarotonga, ki ngā Kuki Airani katoa, ki Rangitahua, tae noa ki Te Waipounamu, e tuitui ai ngā moutere katoa, ngā whakapapa katoa i runga i te whakapapa tapu, te waka tapu o Takitimu. Te hiahia o Ruawharo ki te raparapa pakake, nē, ā, tohora e kī ana ētahi iwi, engari ki a ia, ki a mātou, ana he pakake. Ana tana urunga mai, mai i Tūranganui-a-Kiwa, ka kite rā ia E whitu nga tohora i roto i te wa, te moana, i konei na. Ana i Ruakautuku nei, ka pātata mai ana rātou, ana ka kite atu he puke, he puke i roto i te moana te āhua nei o na tohora, o na pakake. I konei na, E whitu rātou. Ko nā puke i kite ngā pakake, i kite i konei, wō rātou ingoa. Tūmaraikura, Tūtarakauika, Tūnuiteika, Tūmatauenga, Tūrua, Tūkorehu, Tūhenga. Koina nā pakake a Ruawharo, nē? Ana ka whakaingoatia wēnei puke hei whare wānanga. Nā rātou hoki wēnei whare wānanga. Ana Pukehekerangi, kaua i runga, kaua i raro. Ana koina tā wā rātou ākonga ki reira, nē? And te puke pounamu, mō nā pounamu i hoatu i nā pakanga, i ngaro atu i nā pakanga. Ka ū mai rātou i konei nā. Ko tēnei wā i whakakīngia ko te ingoa ko Te Awa o Tamatea. Nē, hei maumaharatanga atu ki a Tamatea i waiho atu i Mauao. Ana, Te Awa o Tamatea e rere atu nā, ka mahingia e rātou he rākau i whakatakangia mai nā te, nā te pakarūtanga o tētahi o ngā parirau o, o, o te waka Takitimu, Ka mahingia rātou he rākau, he rango e kī ana rātou, he rango a Tākitimu hei mea, hei tōia atu te waka ki runga. Kia maroke ai, kia kitea, kia pai ai te mahi, te whakatikatika, nē. Ana, koina te mutunga. Tētahi anō kei korā, koina te mutunga o, o taua, o aua rango. Ētahi i konei nā, huri, huri noa atu ki runga rā. Āe. Ā, roa ake ana, i konei tonu te waka Tākitimu, ka haere a Ruawharo ki runga i a, ki Mokotahi. Ana ki tōna pā ki reira, ana, whakatoa. Ana ka noho ia ki reira, engari ko tōna teina a Tūpai, I konei rā ia i te taha o Tahupōtiki. Ana ko rātou, hei, nā tohunga, wē, wētahi o nā rangatira, nā tuakana, nā teina a Ruawharo, ā, i konei rātou e noho ana. I te nohonga ai i raro i te tuanui o tēnei whare, ka hoki aku mahara ki ngā kōrero o Te Moana-nui-a-Kiwa, ngā kaumātua o reira, ko Tom Davis tētahi, ko Kainuku Tangaro tētahi atu, me te kaumātua nō Tonga ko Awhiaki, ki Hāmoa anō hoki ko Tuliapa, mā rātou e kōrero mai ēnei momo kōrero i mua te hekenga mai o Takitimu mai Te Moana-nui-a-Kiwa ki Aotearoa. E 300 tau pea i mua tōna haerenga ki Aotearoa, i whakawhiti Te Moana-nui-a-Kiwa. Ka rongonui te mana o te waka ia kei roto i Te Moana-nui-a-Kiwa, kei konei anō hoki. Nō reira i te tuatahi ko Orokiu me Oroinano ngā teina o Atonga, ki a mātou ko Whatonga, i noho ai ki Hāmoa. I taua wā e hehe ana Orokiu me Oroinano kia tārai waka, kia whakawhiti ki ērā atu o ngā moutere. Engari kāore rātou i roto i tō rātou waonui o Tāne, he poro rākau te rahi hei hanga waka. Ka haere ki te manu, ki te hapu o te waonui o Tāne, i tāhae rātou he poro rākau. Mā rāua e tarai waka i waenganui pō. Nā tō rātou hē, ka kōhurutia a rāua tahi. I te rangona o tērā mate, ko te ngākau pōuri o Atonga, ko Whātonga, ki ōna teina, engari i te hohouronga ki te manu ki roto ki uta, i whakaae rātou kia kawe mai te poro rākau mai te waoni o Tāne o Hāmoa tae noa ki te ākau. Ā, ko te ingoa tūtahi o tērā waka o taua wā ko Taraipo. Nō te moa tarai waka i waenganui pō. I mauri mai a Ruawharo wēnei tāhuna mai Hawaiki ki te. Whakatōngia ki roto te whenua nei, e honohonotia te mauri o tēnei whenua ki te whenua rā o Hawaii. Hei hono mau tonu tō tātou nei whakapapa ki reira. Hei, koina ki whakahoki ai tātou ki Hawaii nui, Hawaii roa, Hawaii pāmama. Hei, koina kei te ora tonu te mauri o aua nei wahi kei roto, kei, kei konei. E koina tērā wāhi e mōhio whānuitia i nei wā ko, ko Rangihaua. I tētahi pito a Rangihaua ko i mau te ingoa o Tahuna mai Hawaiki. Kei reira anō tētahi o tātou nei mātua tīpuna i Pōkōkāriki i Te Wairoa nei, arā ko Tapuwae Poarutanga Tukutuku i, i kōpungia ki reira. Engari i wēnei wā, nā, mā ngā waipuke e ngaukingia tō whenua rā, ngaro atu i a ia ki te moana. But, yeah, koinā kē te rā. Ko tēnei whenua hoki ko Wahatoa. Ana nā Ruawharo anō tēnā, ā, tōna iwi i konei, o, o Te Waka Tākitimu, i konei hoki rātou. Ana, ko ia i raro nei e noho ana a, a Ruawharo. Tae rawa ake a, a Tūpai ki te mau atu te waka ki roto nā, ka mau. Ka mau, he māmā hoki te wai. I timu te tai ka mau. Ka noho i ki reira, ā, e kī ana te kōrero he rō ana te wā e noho ana ki reira. Kia tae mai rā anō te marangai, ka waipuke hoki te, te, te awa Kōpuāwhara. Ana ka tahia ka horoi atu. Ka puta atu i tēnā. Ana, ko te take i tae ake a Tūpai ki konei, nō te mea i whakatoa hoki a Ruawharo e, mō wana tohora, e tiaki nei mō wana tohora, wana pakake, ana, i Mokotahi. Ana, i runga ake i a Mokotahi, ko Whakatoa. Ana, i reira a ia. Pai koina te kaupapa, te tōna take, i haere rā ia ki te kite i tōna tuakana. Me hīkoi rātou mā raro, i puta mai ai rātou nō te mea i mau te waka i roto nā. Āe. Āe. Ka kaumoanahia a Aratanganuku te waka ki Tonga, ki Vavao, kia tuitui ai te ariki tūnga kei waenganui i Te Moananui-a-Kiwa. Ka hoki mai a Arutanga Nuku te waka ki Hāmoa. I reira ka tuku atu ia te waka ki tōna tama ko Arutanga Rangi. Nā Arutanga Rangi e kaumoanahia te waka ki Iti. I waenganui te āwhiowhio o te marangai, te parawhenua mea kei Whītī, ka tītaha rātou te waka Hei tāwharautia, i whakaingotia a Aritanga Rangi te waka ki a Te Ōrau Roa o Iti, rite tonu Te Whārau Roa o Fiji. I tae ake te waka Tākitimu ki te ngutu awa o tō mātou awa nei. Ko te awa nei e pupuri ana i te ingoa Ngā Nūhaka ināianei. Kāre te waka i kuhu mai ki roto i te awa, engari i noho kē te waka i waho ake. Kātahi ka haramai te tipuna nā a Ruawharo, ka Tanungia tētahi pā harakeke, kātahi ka tapaina ko ngā nūhaka. Ko te kōrero he mauri tō taua harakeke. Ētahi wā kei te kī rātou he mokopuna nā Nūhaka, ko wētahi he, ko tētahi o wana wāhine. Ki ahau, mehemea kua tapaina te mokopuna, kāre e kore kua tapaina pea mai i tana kuia, engari ki a mātou ko te wahine tonu, ko te tahi tonu o nā wāhine, kāre i haramai i runga i te waka Tākitimu, engari i noho mai i Hawaiki, oh, ki a mātou he tino ingoa. Me taku tūmanako a tētahi rā, ka pea, ka hoki mai te ngā ki runga i a Nūhaka, nā te mea koira te katoa o tona ingoa. Ka me ētahi 22 mita te roa te waka Tākitimu, ā, e āhei ana Te waka kia kawe ngā tangata, ngā hunga 100 tangata pea, nā te waka haurua me te kiato mō ngā kaumoanahia e poto ana hoki. Mehemea ka, ka ora te moana, ka ora ngā āhua o te huarere, 100 tangata e āhei ana ki te kaumoanahia mai tēnei pito ki tērā pito ki tēnei pito. Mō ngā haerenga roa, iti noa iho ngā tāngata hei haere ki reira. Ā, ko te ingoa tuatahi o te waka ko Tāraipō. Ko te ingoa tuarua, ā, ka rere te mani. Te ingoa tuatoru, Te Kari a Pori. Te ingoa tuawhā, Te Orauroa o Iti. Te ingoa tuarima, ko Numia Au. Ko te ingoa tuaono, ko Takipu. Ko te ingoa tuawhitu, ko Taki Tumu. Ko te ingoa tuawaru, ko Taki Timu. Ko te ingoa tuaiwa, ko te waka tapu o Taki Timu. Koina. Ka haere rātou ki, ki Kaiuku. Ana ko taua puke karoro, Kura Reinga, te ingoa o taua pā i te tuatahi. Ā, i a rātou i, i konei nā. Ana, haere ai rātou ki reira nō te mea i mau mai he taonga, he taonga mai i Hawaiki, mai i Rarotonga e kī ana. Ka tāpukengia i roto i te awa i reira ko Pūharareke te maunga, Waihākeke te awa. Ana, i roto o taua Waihākeke i mea, i tāpukengia he mauri ki roto rā. Ā, he rango kei reira, i hikina anō te waka ki, ki waho, ki waho o te moana. I haere a Ruawharo ki te moutere. Ko te moutere i taua wā, ko Te Koura. Engari, ka tae ake a Ruawharo ki reira, ki te whakatū i tōna mea, tana whare wānanga ki reira, ko Ngā Heru Mai Tawhiti, nē. Ana, taenga atu ki reira, ka inumia te wai i reira e Tawekawa, he wai moana, he wai tote. Kare rātou i mōhio kai whea hoki te nā puna wai. Ko nā puna wai o taua moutere kai roto i te moana, kai nā kōhatu i waho atu i te moa, i te moutere nā. Ana, kāre a Ruawharo i te mōhio i tēnā, ka inumia rātou te wai o taua moutere, he wai kawa, ana ka tīningia te ingoa, Waikawa. Tōku nei a Moeota ngā koro nāku i rongo. I whakawhiti mai Rarotonga, ei, ngā waka hauru. Kua tae mai ki Aotearoa, I wehewehe a Tākitimu rā ko Horouta. E māmā noa iho mā rātou kia huri haere te tahata o te whenua nei, ka hau atu ki roto ngā awa, e mehemea waka haurua e noho ana ia ki waho rā. Engari ka taea ngā waka ka rere ki roto. E ka taea rātou ki te pōkaingia te whenua. Hau mai te waka ki roto te tāwaha o Te Wairoa, ka rere i runga te awa rā. Engari e tutuki i a ia te tahatā o te whenua rā i pakarungia, i whatingia te ama. Ka hoe tonu ai te waka ki uta, ki roto. Ka rere atu ki a Mākeakea. Kei Mākeakea, i tōngia ai te waka kei runga te whenua hei whakatika i a ia. I tae mai te waka kia moe i a te whenua, ka puta mai ngā uri o te, o te whenua me te waka, ko mātou nei, o ko tātou. Ko Kaukura tuku atu te waka ki tōna tama, ko Te Amaru. Ko Te Amaru haere ki ngā moutere o Rarotonga ki Aitutaki, ki Rakahanga Manahiki, atu Mauke. Ka tuku atu te waka ki tōna tamahine, te wā tuatahi e whiwhi ai he wahine te kaihautūtanga o te waka, ko Rākainui tōna ingoa. Ētahi o ngā tikanga o Takitimu, o Kahungunu, ngā wahine, ngā tāne, taurite te mana o tēnā ki tēnā. Ka taea mātou ināianei kia whakatoatoa te paepae, ngā wahine tāne i runga i tō mātou paepae, mai taua wā. Ko Rākainui te tamahine e tuku atu ki tōna irimutu ko Ngātangiia. Ka whakaingoatia Tangiia, ā, ko Te Tiki o te Tuahine te ingoa o te waka i taua wā. Ko Tūtapu te tuakana o Ngātangi e pūhaehae i a ia i taua wā, e pukeriri ki a ia, e pakanga, e whawhai rāua tahi. I mutu i te pakanga, ka hiki te tumu, e hiki te taumaha o ngā iwi katoa i Te Moana-nui-a-Kiwa, ko Taki Tumu te ingoa o te waka. Nā Ngātangia o atu te waka ki tōna mokopuna ko Tamateaarikinui. Ko Tamateaarikinui e kohikohi ētahi o ngā tohunga o taua wā ko Ruawharo, ko Rongopūtahi Pātahi, ko Tupai me ērā atu tohunga kia oti pai te waka, kia whakatikatiki te waka mō te haerenga, te hokinga ki Aotearoa. Moi o mātou ko, ko ngā kōrero i rongo, hei, ko te waka, ko Tākitimu e waka tapu. Ngā, ngā rangatira, ngā tohunga, me, me ngā ātua i mauria mai. He āhuatanga i whakanui ai te waka, Ko, ko to tātou nei whare. Me pī ngā wā o mua tae mai te waka, e kāre ngā tangata he whare, ka huri haere, he huri kōaro te waka hei whare. Koinā te waka, te whare Tākitimu i tēnei wā he, he kōarotanga o te waka Tākitimu hei tāwharaungia ai tātou. Nō mātou nei te waero. Mōku i haere au ki Te Waipounamu. Tētahi o waku whanaunga i mau mai i au i Ōtākou, ana, i haere mātou ki tēnei awaawa, e tā, taumaha kē. I kī ana ia i reira hoki te waka Tākitimu i te mutunga, nē, i Te Waipounamu. Ana, haere ake au ki reira, e tā, e roa ana te wā e haere ana māua, kāre e roa, e, me tū ka tika. Oh, he taumaha. Ka rongo koe te taumaha o tēnā mea. Ana ka puta mai au. Engari e mōhio nei au, ā, Tākitimu tēnā. Tākitimu, te kaha, te ihi, te wehi, gonna tell you, tell you, me, me, i mea mai ki au, me hoki koe te kāinga. Me hoki koe te kāinga. Te maunuhanga mai Hawaiki. Waiatatia! Waiatatia te maunuhanga mai Hawaiki. He waka tipua! He waka tipua, he waka atua, he waka Takitimu e. Waiata! Waiatatia te maunuhanga mai Hawaiki. Ki ahau, me whāia nā kōrero katoa ka, ka, ka rongo tātou. Pupurihia ēnei kōrero. Ko wai kei te mōhio, kare tātou i reira, nō reira me pupuringia ēnā kōrero hei whāngai ki ngā mokopuna whakatipu. Whakaea te waka! Whakaea te waka ki runga i te kare moana. I rere mai te waka ngō ngā moutere. Roanga te tahata o te motu nei. Ko ngā waka ka tāria e te honohonotia te whakapapa i te waenganui ai tātou. Kei te tipu ai ngā tamariki, ngā mokopuna ki te mōhio he iwi kotahi tātou. He mea nui ki au kia puta atu ki a rātou ngā mahi o ngā tīpuna kaua e matiku, kaua e taka ki ngā turi kia you know, whakatapua ēnei momo kōrero, nō te mea ko ēnei momo kōrero he kōrero Paki ki a tātou, he korero me whakatohatoha ki a tātou, me tīhore ake ngā pakitara kia tuwhera ake ēnei momo kōrero ki ngā tamariki kia mōhio ai ko wai rātou, e mōhio ai ko wai ngā whanaunga o rātou. Ā, i te kitenga, e ki! Ko te katoa ngā whanaunga. Nui ake nā kōrero mō te waka Tākitimu, he nui ake nā haerenga, engari e tā, he wā poto tēnei nā, he wā poto. He waka tipua, he waka atua, te waka Tākitimu e! Ā, ko te āhuatanga o te whakapono o te ao Māori i aua wā, i reira ngā ariki, i reira ngā tohunga o ia wāhanga o te ao Māori. Hikohiko te uira papa te whatitiri whakahekeheke ana mai runga o Tūranga rā i. E i aha tērā? Ko te mana o Kuini pea. E awhi ana i te tikanga ka kōrikōri te ture whakarunga. Ui atu ki a Mita Renata. Nō wai tērā pere? Hei aha tērā pere? Kaua tātou e pōhēhē ko te, ko tā te Māori noho i mua i te taenga mai o te Pākehā, ā, he pai ngā mea katoa. He ora ngā mea katoa. Nō te tau 1814 i pāorotia ai te reo kauhau a Te Mātenga ki ngā pari o Ōhiwa. E muia ana te papa e te 6 ki te 700 tāngata, me tā rātou whakahoki, Ka nukunūku, ka nekeneke! Ka nukunūku, ka nekeneke! Titiro ki ngā tai o Waitangi e hora nei, me he pīpīwharauroa, takoto te pai, takoto te pai.